¿Cómo saber si tengo el tabique desviado? Hagamos un test súper rápido. 1. ¿Respiras mejor de un lado que del otro? ¿Sueles tener la nariz tapada incluso si no tienes un resfriado? ¿Sueles sentir presión en la cara o dolores de cabeza frecuentes? ¿Roncas o respiras con la boca abierta? ¿Antecedentes de golpes directos en la nariz? Si respondes sí a 3 o más de estas situaciones, es muy probable que tengas el tabique desviado y que esto esté afectando tu calidad de vida. Si tienes dudas, déjamelo en los comentarios o agenda una consulta para poder evaluar